imeilusat päikselist kevadet. Algab saade Meie kaunid kodud ja täna oleme me tulnud Harjumaale Kelvingi külla, kus mere vahetus läheduses asub imeilus ja avar kahekorruseline elumaja. Kelvingi küla asub Viimsi poolsaare tipus ja pakub sealsetele elanikele imelisi merevaateid ning piisaval hulgal privaatsust. Tänane kodu viib aga selle külastajad just kui Vahemere äärde. Ja pole midagi imestada. Suur osa sisustusest on tellitud sealt kandist. Maitsekat elamist kutsusime aga avastama Silver Laasi, ansambel Trähviku laulja, kelle lasime majas ringi vaadata. Sa oled siin ringi käinud, kindlasti on tekkinud ka oma lemmikkohad. Ja ma olen vaadanud siin nüüd natuke uudistava pilguga ringi ja absoluutselt on mingid väga ägedeid lähendusi, mis mida iga kord ei näe. Aga me teemegi nüüd algus selle ringiga, sest siin on tundub väga suur maja. Ilmselgelt on siin väga palju vaadata. Nii et teeme algust, kuhu sa mind kõigepealt viiksid? No kuna olen praegu elutoas, siis siit kõrvalt on kohe ju hea minna, mis on olete eluda kõrval, on köök. Nii, lähme vaatame. Kaunis köök on stiilne ja mitmeski mõttes eriline. Esimese asjana jääb kindlasti silma huvitav kaasipliit. Kelle vähegi võimalus on, ma soovitan kaasipliit alati. Kõik induktsioonid on tulevad küll, aga kuidagi kaasipliitiga esiteks tuleb kohe kuumaks. No räägitakse, et see on mingi teistsugune maitse ka. On ju, võibolla. Aga ma väga-väga nautsin seda aega, kui mul oli kaasipliit. Oled sa kõva kokkaja? No see on täpselt see kokkuvõtmise asi. Kui ma nagu sattun hoogu, siis ma võin teha nagu ja ma teen hea meelega. Aga noh, tihti on selle hoovõtuga nagu on, et mõnikord on väga lihtne lihtsalt ka noh, nüüd on tellimine juba mugav, eks ju, et väga mugav ka tellida. Aga tegelikult on, meil kodus on ikka, et köök leiab kasutust küll, et ei ole see nagu mõeldes on, et see ahi on nagu sõikene lihtsalt kapi eesmärgiga või. Et me ikka, et saab tehtud päris palju süüa küll. Suure ja vägeva kodu esimene üllatus ootas meid juba elutoa ning köögi kõrval. See on imeline kodune spa-kompleks. Ja see on selline asi, mis ma olen küll tunnet, eks ole igas majas ja korteris Eestis. See on küll puudu veel, mis on eriti mulle meeldib, et need põrandad, mis on siis jätavad selline nagu jahi mulje. See oleks nagu jahi peal ja loomulikult bassein. Paratamatult tekib Krutskiga küsimus. Kas koju spa-ehitamine aitaks ka raha kokku hoida? Sest perega suurte spaade külastamine jääb sel juhul ju ära. Ma kõtlen ette, et sa pead olema ikka väga suur spa püsiklienti, et kokkuvõttes nulli tulla sellega, kas ise ehitada või raha kokku hoida mitsel käimisega. Aga ma arvan, et kodune spa võiks olla küll üks unistuste asi, kus mida kindlasti kõigil ei ole, võibolla on väga vähestel, aga selline luksus on täpselt midagi hoopis teistugust. See on, ma arvan, selline next level jälle lõõgastumises. Basseinist on ka see vastupoolu ujumise see, et sa ka basseinist teha trenni tegelikult, mis on ju eriti geniaalne trenni on ujumise trenni. Et sa ei pea sinna ujuma niisama hästi palju kord edasi tagasi, vaid saad rohkelt pikalt ujuda. Aga sa juba vett katsusid või? Ei katsunud. Te ei kujut, et siin on nagu mega soalisi. Vanni laadeva. Tõesti, ma pole vist basseinis nii mõnusalt soojad, kui siis ainult laste basseinis kuskil päris nagu spaas. Loomulikult kuulub spa juurde ka korralik saun, kus leili visata ja eriti vägev on see, et sealt samast avaneb ka uks õue. Suurele terrassile. Suvel tõesti, või ka miks mitte kevadel, kui on selline ilm, sa käid saunas või basseinis ujumas ja samas saad tulla siia päikest võtma. Mis mul selle hoovi puhul veel silma jääb, on selline asja, et tavaliselt, kui ma olen märganud, siis kui vaadata ka siin mõndasid hoovisid, siis on muru on täis pandud kas ilupõõsaid, lilli, igasuguseid muid asju, aga siin on selline jällegi selline avarus. Selline vaba plats. Ma täpselt, see on asja, mida mul on tunnel, mis on ka tekinud mingi lapsepõlest mingi allergia, et alati kui on sul hoov, siis peab olema täis sõstraid ja igast tikreid, mida on vaja korjata ja millega siis möllata ja mis tegelikult, ma vabandan veel ennast, et punane sõstar on üsna jälk mari, et kui oleks mul see hoov, ma teeks täpselt samamoodi, mida vähem seda, ja pluss on teine, et selline vahelt, siis see on niidukki nikerdamine, mis on ka sõike, millega ainult vihastad, kui mul on kunagi oma hoov, siis ma esimene asjana, kui seal peaks olema mõni asja, ma juurin need välja. Enne kui maja edasi avastame, püüame selgeks teha, mis kandiga üleüldse tegemist on.
Kelvingi küla Viimsi poolsaarel tundub olema üsna uus elurajoon. Esimene maja ehitati siin vist 1993 ja külaõigused ta sai 2003. Ja ütleme nii, et see on üks koht, kus väga palju tahaks elada. Siin on kolmest kohast piirneb siis ta metsaga. Ühel pool on siis meri, kus on oma liivarand ja ning jahi ja ütleme, väikepaatide sada. Imelise kodu esimene korrus pakub aga veel hulga avastamist. Üks põnevamaid leide äratab perenaistes ilmselt suurt huvi. Ehk siis majapidamistuba, mis on jälle on nii tore, et see nagu eraldi toana. Ehk siis jälle sul pandud nii-öelda pesumasinad kööki nagu või kuidas iganes. Et sul on siin ruumid riikida teha ja kõik. Minu arust see on väga, väga hea mõte, et anda ka seal ruumi, et sul on seal olla ka mõnus, sul on seal õhku ja sa saad asjad nii ära panna, et sul kõik kui kuku igal pool kaela sulle. Triikimislaud. Plus sa saad telekat vaata, eks ju? Jah, tõesti, jah. Kuule isegi sellisel juhul võiks isegi mina pesu triikida. Absoluutselt. Triikimine kindlasti ei ole maailma kõige huvitavam tegemus, kui sa natuke vahepeal natuke tõstab pilkumuna sellest juhtu midagi, et sa saad rahulikult vaatama mingid asju sealt. Et ei pea niisama tuimalt nühkima. Selles kodus on ka mitmeid lastetubasid, mida võib muidugi vajadusel ka kabinetideks või külalistetubadeks ümber kujundada. Ja selle pere lastel on lustimist kõvasti. See muidugi asi, mis taaskord võiks olla igas peres. Mulle meeldib... Mul on selline salahobi. No mine istu korraks sinna hobi, peale. Salahobi, mille nimeks on arvutimängud. Ja noh, ütleme, et siukene on... Siukene agregaat on, ma arvan, iga poisi, aga miks mitte tüdruku? Sest kui sa tunned ennast tõesti reaalselt nagu ikka täiesti selles asjas sees. Ferraris, eks oletame, siis on see hädavajalik. Teisele korrusele viib aga selline vägev trepp. See on just kui Titaniku filmist. See on esimene asja, mis sa kohe näed, saad sisse. Ja minu arvan, et annab kogu selle maja nagu sellist nagu üldmulje, et tegelikult natuke tutvustad, mis sinna ootab, et ongi, et see trepp on ikka vahemerelik, et sa saad näed selle kohe ära, et kogu selle maja nagu üldist feelingut annab ta minust väga hästi edasi. Enne kui vaatame, mida pakub teine korrus, uurime, miks see kaunis maja üleüldse müügis on. City 24 portaalist leiab selle 850 000 euroga. Ehk nad kerge meelselt ei tahagi loobuda, siin on lihtsalt küsimus selles, et peremehel on eriline hobi. Ta teeb puidu tööga tegeleb ja ta on need masinad garaasis ja need ei mahu sinna ära. Ta vajab suuremat pinda selle jaoks ja neil ongi plaanis siis hankida pärast selle maja müüki endale Tallinnast välja kuskile suurem mõis või taust. Seega on teil võimalus see kaunis maja ära osta. Esma kasutusele võeti see maja 2011 aasta. See on nüüd pärast seda veel täielikult uuesti renoveeritud. Selle maja puhul võib välja tuua, et ta on hästi, noh, ta on küll suur on ja ruutmeetrit, et ta on väga hästi ökonoomne. Korralik kivimaja, mis peab küll mere ääres nagu olema ja siis siin on, ütleme, see kõige ökonoomsem küte, mis on võimalik, et siin on vesipõrade küte, aga mis on maaküte baasil. Ja see ütleme, see kliimasüsteem on ka siin väga hea, ta hoiab selle nii talvel kui suvel selle kliima ühtlase. Pere, mis just rääkis, et tal on allergi, aga kui ta aknad lahti ei hoia, teatud aasta ajal, siis tal seda allergia tunnet ei teki. Mina jätkasin aga koos Silveriga teise korruse avastamist. Ka sealt võib leida mitmeid magamistubasid, mis praegu on laste kasutuses. Ja üks läbi joon on see, et riide kappe majast ei leiagi. See on naiste unistus, et ma tulen kappi, mitte ma ei võta asju nii-öelda kappist kuskilt, vaid ma olen ise kappis ja ma valin. Ja täpselt, mis on tore, et ongi, et see on juba projekteeritud igasse tuppa, et ongi, mis minu oksemest on tore, et see, et kaab ära sellikene, noh, see on suured kapid igal pool, mis tegelikult on kobakad ja mitte eriti ilusad. Et ongi, tänu sulle jääb tuua palju klaarimaks, puhtimaks ja sul ongi koht, kus saad oma asju hoida rahulikult. Ma olen 100% sinuga nõus selles osas. Suurima üllatuse pakub aga teisel korrusel paikneb peamine magamistuba, sest sealt leiab lisaks voodile ka vanni. Kuule, see on nagu välismaa juba. Seda ma olen ka näinud paaris mingites pilte pealt. See on ka üks asja, mis tegelikult on üliäge mõte, et on tuua magamistuppa vann tegelikult. Mina tussi ajal küll ei võiks. Ma vist istukski siin. Kuule, sa proovin.
Noh, siis peale, miks mitte? No okei, okay, elutuppa ma ei paneks vanni, sest see oleks natuke naljakas, kui lapsed vaatavad telekat, isa on vannis samale kõrvale, eks? Aga magamistoas on, noh, oinat, et täpselt selline mõnus asi, mis hoopis teistmoodi olla. Mist väga hea mõte. Vot selline on siis see ägedaid ideid pakkuv ja stiilne kodu. Milliseid ägedad ajad on aga ees ootamas Silveri 13 aastat tegutsenud ansamblit Traffic. Ma nüüd loodan, et ma olen nii palju öelnud neid igal pool kontsertil ka, et on lubanud mingit kuupäevi. Ma ei taha kuupäevi öelda, aga ma olen ütlenud, et meil on uus lugu tegelikult juba täiesti välja valitud. Ta on juba täitsa valmimisel ja ma arvan, et no ikka lähiajal. Äkki kuu aja jooksul. Äkki. Nii et fännid, et iga tahes hoidke pilk peal, kus teie tegemistega kursis üldse saab hoida? No nagu ikka on, meil on oma Instagram ja oma Facebook. Ja Facebookis enamasti nüüd uudis liigub ka kiiremini. Ja sealt ma arvan, saab kogu info kätte. Nii et kõik fännid hops-hops Facebooki, vaadake Trafficu lehte, täpselt. Hoidke seal pilk peal, sest kohe-kohe on ilmuvast lähiminutite jooksul. Lähiminutite jooksul tuleb välja ka uus singel, aga mina tänan sind, Silver, oli väga tore. Aitäh, aitäh kutsumast!